Indi me ekkan side gorongor. Je Joni Rajbana Biharot kothin sibor dan ebojor oi. Te se siboran kothin hot guribo? Ei gengana gora jabo na judo? Te ei gengana gora gole motto balok hoda side gora puribo. Ami aro agon, amar pahare sottun Modhumongol baba tai sotto. Ama hodani jodi sundo so, ami upasok upasiki iyot ekkan hoda hobo. Mattor age tumi bojo na. Bhikkhu une, rong habocche une bojo na. Hintu siyan do program ante hette ami buji no pari, no ollo. Hintu sunye de te hoide bele dakki. Indrogupta Bhante dai, aro hare hare ejo, hoda hobatte. Hintu jekke Indrogupta Bhante re pujor long, sodde Indrogupta Bhante hoide noi du, se nyori hono amare ahobban gora noi. Tole hoda moddhe ekkena bul bujabuji ai, mui no hongotte hono jone mije hoda hoye hi. Ekka bul bujabuji, bul bujabuji dur guri niyo. Ege delattun do oye, gaccho do Bono Bhante dela hon. Haje je mui hom be ejo mui. Sroddheyo Proggalongkar Bhantere sroddha jani hom, ta sidu at jur guri hom. Ejo bol somoy age, de ami guri ne. Te ekku mujungedi me ekkan side gorongor. Je Joni Rajbana Biharot kothin sibor dan ebojor oi. Te se siboran kothin hot guribo? Ei gengana gora jabo na judo? Te ei gengana gora gole motto balok hoda side gora puribo. Karon ei sroddheyo Proggadorshi Bhante 17 bo wa pele dine ecche se agongo. Te ejatte 3 nombor, 4 nombor hoi no parong. Se agede obol jedelon hissu mon nojjo Bhante dai, Bhante dai niyom age. Je tara age adi jan, bojon bekkani dai. Te Bhante 17 wa bo hele de dunu ni. 17 wa hitte hele de Bhante tun. Ar monot ekkan sondeho lagto ma. Edok din Buddho putro olung. Ikku mo siyen judi sei uposompodan suddho noi, siyot aro bohut sanghik bisoy age, sini muiyo hobor no pang, siyot no parang ejo mui. Siyot horibar dorkar nei obo. Jai hok, Bhante dai hobor pan. Te ei sanghik bohut kichu age, jiyan osubide oi. Haje ecche mui hoi no parong, sodo ugure sombhoboto nuo guri uposompoda gocchon aro. Panit gottok ar jiyot gottok. Te haron oi 2008. Te haje aro ferot jang, diyen unoan huot. Ekkore tekka badile hole uno oyede, ekkan uno oyede. Sei gram sima ba nogor sima, mane Bono Bihar prangonot bhikkhu elak, je bhikkhu une onumoti ba sondo no don. Mane Buddho hoyede songho hormo hodo gele sibe ekko birat se gonotontro. Mui mone gorong Bhogoban Buddho olode prithibir poila gonotontrobadi. Tar ugure agedi hiyo hoi no parong se dol guri gonotontro an bucchon yo. Bhante dagire bekkani oi dise, te dangor oi, te hole bekkani, oi, oi, Bhante bekkani bek noi. Bekkani mili guri paron. Homa saji bujjon, uposot hi goron do sogo tumi. Iyat tara gengot, ba tumi no geleyo pijor loye Bhante dagire. Duchchani hene homa saji oi, probaronot kene goron, hene uposotot kene goron. Te Buddho siye de. Ei geng banana sanye songho hormo, onyo bahi aro songho hormo age, kothin sibor gorana, uposot aro age. Ei songho hormoni thik thak obatte, bishesh guri geng bananar je songho hormoan goron, siyan Tojimpuro odo gele sei gram sima nogor sima bot heyo noiye bade thei patto noi. Nole tattun jagoi poribo arokko simat, ki hoide. Nole siyot thele oi uposthit thebo songho hormot, nole te sondo padebo. Sondo mane onumoti, mane siyanoro niyom age, henne guri dim. Ha poidene dim, honna lume dibo oi mo siyan, honna goji lobo sondo, sinino niyom niti age. Te siyune hoi bebakke mui iyot sondoan dongor, onumotian dongor, mane mui ei no parongor. Mottun jor utte, more rastriyo ham age, ba more duri debo. Je ekkan na ekkan haron ta puribo de, na duri egon siyen bul hongor, siyen iyot noi. Iyot mane mui agong hette no gelung, hobi de nai. Bile mui iskulottun suti mai parai. Bale mui ei no parong, more ekkere nang habi no sir iskulot. Ei niyo hotte, o bhikkhugon, tumi jara jara songho hormon goror, more hema occhu, ei no pallung, ei haronotte, ei mo sommotiyan pade dilung, ei siyen goji diyo, te siyen goji lobak, he songho hormon obode. Te siyo mai hojon elak, sejjon, pajjon, sojon hoi no parong. Dijonor ekkore ukti age, record gojje hoda, tara no san. Te uenot mui no jembe tara hi thene, te soje guri no san, nagi hobor no pan. Bagigune